Phantom Chai, lo que resta, yeah, wow, yeah. Quiero seguir y no ahogado en llanto. Quiero salir de donde me ha costado tanto. Quiero salir al fin de este maldito cuarto y preguntar por qué la vida a veces nos cuesta tanto. Hay cosas que yo aún no comprendo, como el estar vivo, por ejemplo. ¿Qué motivo tenemos en esta mendiga vida? Seremos solo un número más en esta partida. A mí la neta no me da miedo morir, aunque sé que llegará el día de partir. Sé que quizás deje muchas cosas aquí, pero créeme que es más lindo estar arriba que estar aquí. Varios recuerdos tengo de mi infancia, cuando todavía hacía yo mis vagancias. El regaño de mi abuelo me corregía. Ahora extraño escuchar eso todos los días, escuchar a diario las risas de mis hermanos cuando en Navidad abríamos nuestros regalos. Ahora el tiempo me ha vuelto un ermitaño, acudiendo a las drogas sin importarme el daño. La cabeza sí que la tengo hecha trizas, ya ni siquiera recuerdo lo que es una risa. Extraño sentir esa dulce brisa que golpeaba mi ventana y creaba en mí una sonrisa. Recuerdos de mis salidas al parque con todos mis amigos juntándonos en el chante, y ver que ahora me tachan de maleante. Los tiempos cambian y yo no soy nada interesante. Yo solo soy un morrito cualquiera que intenta salir vivo de esta puta selva, cuidándome de todos los putos depredadores. A veces con pistola y otros son gobernadores y policías. Hipocresía día con día, dicen ser los que nos protegían y ahora asesinan como si fuera el pan de cada día. Incrementa el racismo en cada puta esquina. Dios no creó razas, Dios creó la vida. Déjense ya de sus putas idioteces y mejor únanse porque no sabes lo que él te ofrece. Amistades de poca madre, un negro se ha hecho mi compadre. Estamos todo el día chingándole en el jale y vieras que el cabrón es a toda madre, o un desmadre como dijo la onda. Aquí matas o mueres y si no pues chale. Qué mal rollo mi compadre, que por unos pesos nos estemos dando en la madre. Nos rebelamos ante el gobierno y nos tachan de agresivos. Qué país tan primitivo. Y mi México es lindo, siempre lo he dicho, mas el gobierno nos hace ver como a unos bichos en contra del gobierno. Por sus babosadas estamos en el infierno. Se sienten la mera verga por cierto, pero pónteles de frente y verás quién es el de huevos. Quítales la placa y no valen verga. Quítales la placa y en la calle te respetan porque conocen la vida del barrio. Nosotros no le vendemos el culo a los empresarios. En contra del tiempo va esta oración. Por este año la historia se jodió. 2020 me saliste re cabrón. Bájale un ratito a tu pedo por favor. Fue un año con suficientes muertes. La muerte cada día se hace más frecuente y ahora si no es culpa de un delincuente, es el delincuente que te gobierna la vida y la mente. Sobres, no hay pedo, saldremos de esta. Somos mexicanos y lo demás de resta. Hacemos preguntas y nadie da respuesta. ¿No les parece? Estas son las consecuencias.